Nawr yr hyrdod blwydd David Texel, a fi'n falch iawn i wei bod fi doi arbenigwr ar y bryd fan hyn gyda fi John Eirian Davies o Landeilo, yr arwerthwr. Bryd sy'n agos iawn i'ch calon chi, fi'n gwybod. A Elin Hafod o Fferm Llwyn Rhys Pontsenni. Yn cadw Texels gytre, a hefyd wedi bod yn beirniadu nhw gyda'r ffermwyr ifanc fan hyn yn Llanelwedd. Beth yw'r argraffiadau di o weld y dosbarth enfawr yma, rhyw 20 o gystadleuwyr? Beth yw'r argraffiadau cyntaf di? Ie, dim jyst nifer dda sy'n y dosbarth fan hyn, ond mae yna safon, mae goreuon pryden fawr fan hyn, a fi'n cofio'n had hi yn gweithio bod wedi prynu i hwrdd Texel cyntaf yn Lanark, yn un o'r arwerthiannau cyntaf nôl yn y 70au, ac i ni wedi cadw nhw a'i defnyddio nhw ers hynny fel hyrdod dibynadwy iawn, a fan hyn mae gyda ni esiample sy'n dangos pam bod y Texel mor arbennig a mor bwysig i'r diwydiant David yng Nghymru. Canolaeth mowr i'r bryd fyna. John Eirian, chi'n nabod ambell un fan hyn, gallu olrhain i llinach nhw'ch o bwl? Odw, dechreuon ni magu Texels yn 1986 gydre dyn dad. A fi a'n frawd yn astudio yr llinach yn fanwl i gael wneud siŵr bod y gwad yn reit. A ni'n edrych ar yr rhestr flan mae fan hyn o'r rhyw 20 sydd gyda ni. Ambell un yn sefyll mas fyna, chi'n nabod ambell i arddangoswr yma? Odw, fi'n nabod ambell i hwrdd hefyd. Wedi gweld nhw'n cael eu gwerthu fel oedd Elin yn gweud yn Lanark llynedd. Mae hwrdd mae heddi sydd wedi cael ei gwerthu llynedd am 70,000. Un arall am 4,015. Ac odw, fi'n cofio nhw fel wyn a bles iawn fel mae'r boes yma wedi troi nhw mas yn hwrddo'r blwydd. A allwch chi siarad ni'n trwy'r unwedde'r bryd fan hyn? Ni'n edrych ar yr rhes flan yma fel maen nhw nawr. Beth ni'n edrych am yn y Texel? Wel, cig mwy na dim, achos taw dyma y bryd mwyaf pwysig yn wlad ar y funed mwyn cynnyrchu'r o'n tew. Felly mae eisiau cig reit trwy y corff. Mae rhaid bod y corff yna'n cael ei gario ar coesau cryf a coesau sydd yn mynd i gynnal yr hwrdd tra bod yn neud ei waith ar o'n tew tra bod e'n bita porfa mas ar y cie. Be sydd wedi gwella yn aruthrol yn y bryd dros y blynydde ers iddo fe ddod mewn i'r wlad o Ffrainc a yr iseldiroedd yn y 70au yw beth o'n nhw'n galw character y bryd, sef siwrt mae'r bryd yn edrych o ran i ben, ar hyd a'r cydbwysedd trwy'r bryd i gyd. Os mae'r Texel nath ennill pencampwr a pencampwyr llynedd, ond mae wedi cael tipyn o her oddi wrth y Charolais yn y blynyddoedd diwetha, yn dweud? Yn diwedd, chi'n teimlo bod y Texel nôl ar y brig nawr? Mae'n anodd i beirniadu y ddoi yn erbyn i gilydd oherwydd mae'r Charolais yn bryd sy'n cael ei fagu lot yn gynt yn y flwyddyn. Yr wyn yn cael ei geni cyn y dolyg, a hefyd yr gwlan yn cael ei drimio a yn cael i frwsio mas le mae'r Texel goffo cael ei ddangos yn y teriol a'r tymed bach o liw ar y gwlan ond dim byd arall. Felly mae'r Texel ar anfantes oherwydd ni pam ych chi'n dod i dosbarth cyffredinol y prif bencampwr, ond mae'r beirniad yn trafod bob hwrdd a bob dafad ac felly yn gallu gweld hibo y trimio a'r lliwio. A mae'r beirniad yn ddiwyd wrth i waith fyna. Albanwr yw sydd wedi croesi llwybrau gyda chi cwpl o weithiau, John Eirian? Do, mae Gordon Gray yn un o'r brydwyr cynta. Dath y bryd mewn i Lanark yn yr Alban yn dechrau'r 70au. A buodd Gordon yn flaenllaw iawn ar y bryd byty fod o'r dechrau. A buodd e digon lwcus i byrnu hwrdd wrtho i ryw 4-5 mlynedd yn ôl. A wedi gwella i ddiadell yn aruthrol ers ni, wrth gwrs. Dyw e ddim yn cael chans i ymateb i'w nawr, ond ni. Elin, ti di beirniadu stoc fan hyn yn y sioe a beirniadu Texels. Beth beth ti'n neud sydd ti'n gofio beirniadu'r dosbarth yma heddi? O, jiw, bydde hwnna'n dipyn o job. Fi'n gobeithio dysgu tipyn wrth yr arbenigwr fan hyn, achos fel rhywun sy'n defnyddio'r Texel i gael carcas da gyda'r wyn, sa'i wastad wedi deall yr holl beth am y llyged a'r clustiau a'r cymeriad yma sydd wedi dod mewn i'r bryd. Falle fydd John Eirian yn gallu gweud mwy wrthon ni am hynna wedyn, ond bydd y beirniad yma, fel ti'n gweud, mae'n mynd trwy bob mynolyn nawr ac yn neud yn siŵr bod pob hwrdd yma yn hollol gywir cyn bod e'n tynnu restr fer, achos mae tipyn o sialens gyda fe, gyda dosbarth o seis yn dros.
A mae tipyn o densiwn wedi bod, wel, o'n i trafodaeth o le ynglyn â beth yw gofynion y Texel gorau. Ond os hynny yw, ody'r pen mor bwysig yna, neu ifer corff, y cig yn y pen draw sy'n bwysig? Wel, mae hwnna'n tarddio reit o'r amser cynta daethon nhw mewn i'r wlad, achos dath doi deip penodol mewn i'r wlad, sef yr Texel Ffrengig, hwrdd mawr, hir, sgwar, gyda pen digon cyffredin, ond asgwrn cryf, a dath yr Texel o'r iseldiroedd, sef taip hollol waniaeth, sef hwrdd bach cigog, neu dafad bach cigog, siapus, ond gyda'r pen pert yma. A beth mae'r Prydeinwr wedi wneud, yr Cymro a'r Albanwr a i raddau y Sais, yw i fagu'r hwrdd i daip Prydeinig ac yn benodol yng Nghymru man hyn, le mae'r Albanwr walle'n edrych am fwy o stael, mae'r Cymro yn edrych am stael ond gyda'r corff i fynd ag e. Na fe, wel digon i'r beirniad gyda'r cil dros yna, ddawn ni nôl yn y man i weld sut hwyl mae'n cael.